Nôl gyda'r gwartheg Dion Cymreig ydw i erbyn hyn, a wedi wrthych chi, mae yna ddosbarth da fan hyn nawr. Dosbarth yr Heffrod wedi geni ar ôl Ionawr 2017, Rhys Wain Fach. Ew, mae hwn yn ddosbarth da. Ie, mae'n ddosbarth crin, dydy. Chwarae teg, mae'n Heffrod da yma'n does. I ni wedi bod yn arsylwi nhw'n cerdded heibio ni fan hyn rai eiliadau nôl. No. A bob tro ddyn nhw'n dod, ew, mae hwnna dda. Ew, mae hon yn dda. O, mae hon yn dda. Mae'n anodd y gwahaniaethu fan hyn nawr. Mae'n mynd i dipyn o job penderfynu, swn i feddwl, ynddi. A'r beirniad Hefin Evans, sydd yma unwaith eto eithin fynydd. Mae wedi cael dosbarthiadau cri, ond am o'n i dyma'r un cryfau hyd yn hyn, ynddi? Ie, swn i'n dweud. O bellfar. A mae yna number 10 o Heffrod ma fyd, does. Wyt ti wedi gweld safon cystal yn yr Heffrod yma yn ddiweddar, yn y blynyddoedd diwethaf yma? Wel, mae'r safon o hyd yn dde, ynddi, ond i gael cymaint ohonyn nhw mor wastad, mae'n dipyn o job penderfynu, swn i feddwl. A mae yna amrywiaeth dan y dosbarth yma hefyd. Mae yna rai bach mwy sgwar, mae yna rai sydd wedi pryfio bach yn fwy coesog, ond mae yna rhywbeth at dan pawb yma, yn does? Oes, mae yna wahanol types yma, siŵr yn does. Mae'n dibynnu be fydd y beirniad yn licio hi yn dydy, rili. Mae hon i ni'n gweld fyna nawr, wylwn ni fyna, mae hwnna'n hether gryf ofnadw, mae hwnna gyda'r mwyaf am hwn i. Dyma hi unwaith eto, mae hon gyda'r mwyaf yn y dosbarth, yn dyfu? Ynddi. Pwy fath o bwysau wedi ti hon, Rhys? Wel ie, mae'n job gwybod, mae'n mewn condition reit defyd, dydy, so mae'n dros 5 yn siŵr, yn dydy, 600 kilo siŵr. A fel wedi si, mae'r dosbarth yma i Heffrod wedi geni ar ôl y cynta o Ionawr 2017. Mae yna siawns golew fydd rhai o'r rhain yn gyflo. Wel, so ti'n disgwyl bod rhai o'n nhw siŵr yn yr oed na, dros i 2 flwyddyn yn bysedd. Ac i ni'n gweld nawr heffer Hugh Jones o flaen y beirniad ymynco. Hugh Jones o Bow Street wrth gwrs, jyst i allan i Aberystwyth. Y gwarcwm eiliw yw hon, a mae hon yn heffer gigog dros ben, gyda am hwn i yr un mwyaf cigog yn y dosbarth. Ynddi, siŵr yn dyddi. Beth wyt ti'n meddwl am hon te? Ond mae'n heffer dda, chwarae teg. Gwni weld i'n symud o'n. Beth amdani'r ffordd mae'n symud? Ynddi, symudiad da, taclus, chwarae teg. Ddoth i fewn gynnu, oedd hi reit siarp, gath bach o job i'w thaweli, ond mae wedi setlo erbyn hyn, ynddi? Mae wedi cwrdd lawr chybech, mae wedi arfer efo'r lleill, mae siŵr ynddi. Wedi ffindio ei thrad, mae hynny'n sicr, ac yn dangos i hun yn ardderchog. Llon gyfarchiadau Hugh yn wyneb cyfarwydd yma yn Llanelwedd, a wastad yn troi stoc o raddleid am mas, yn dweud? O, mae hwnna wan mewn condition arbennig yn dweud. A dyma ni'r heffer nesaf sy'n o flaen y beirniad. A dwi'n iawn i weid te bo hon o Langybi. Nagw, o Abergele mae hon, dwi'n meddwl beth, lle i weld i rhif hi. 2, 5, 6, 8, dwi'n meddwl yw hon. Beth am yr heffer yma, Rhys? Mae hon chybech rhyw wahanol daip yn dydy i'r diwetha. Ond eto mae yn heffer eich so dipyn o hyd yn un, does? Mae hon oedd o Alwyn Jones Abergele. Wyt ti'n nabod Alwyn? Na, dwi ddim, na, do. Ond chydig yn llai na effer Hugh, ond... Ynddi, ond mae'n wahanol daip, swn i'n dweud. Wahanol daip, dyna'r peth. Mae'n symud yn dda, unwaith eto, mae'n ysgafn ar ei thrad. Ynddi, mae'n symud yn dda. Lli di weld wrth hwnna, mae'n mynd i wneud buwch gref yn dwi. Mae'n mynd i wneud buwch dda. Ynddi. A hon nawr, gyda'r mwyaf yn y dosbarth, mae hon yn glamp o heffer. Edrych ar ffordd mae'n dangos i hun. Mae hon yn mynd i fod yn berig. Mae'n reit sioe hon, dydy. Mae hon o Swydd Henffordd, oedd o Sarah Francis Leighton. Graig goch Ceinlys yr Wythfed yw hon. Mae'n ffordd i ffrynu. Yw hon yn plesio? Ynddi, mae'n reit smart. Dipyn o sgeil na, does, a stretch. Mae eisiau cael y maint mae'n o'n bwysig. A fel wedes i, mae'n dangos i hun yn dda.
Mae hon yn mynd i fod yn beryg, Rhys. Ynddi, mae. Ti'n rhaid. Mae sefyll yn daclus, ynddi. Coes yn bob cornel. A mae'r beirniad Hefin Evans eithin fynydd yn cymryd i amser efo hon. Mae hynny'n sicr. Mae Ese gwneud yn siŵr bod e'n rhoi'r un chwarae teg i bob un yn y dosbarth. A mae yna sawl un chwarae teg. Mae hwn yn ddosbarth gwerth chweil. Ac mae'n fraint cael bod yma. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth. Felly, Rhys, am y tro, diolch i ti. Ac ewn ni mas wneud eto i grwydro'r maes.